Television ekionga kiamamugusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayenyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na wigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu terase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamugusi. Mwanchumo rigereria karibu sana naenda SMS ekionga chinsa inye asobot kobo igabwa gatano mutinyoga ogatatu mwako igabwa ichiri bubere 25 nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sensemo yemonobwe manyerio na bego mo director ne Havila Kariri kurwa studio ya kabere tokucha kubwatara na chinga kechiga kone kyabunango komanyatore onsi aya ene kiwa seri tukoriarero wetera senchira meriogi amo nechibichego karansoike obena intugo ikomwere. Karibu sana naendo mwanchumo rigereria bone mbese kionga chinsa inye obutuko bwarero togochaga kurwa sensemo ya nyaguta iyo gutoka se bunge ya Nyaribari cha Chase County ya Kisii ase amatemo yanarko bage kuboka no moichano omotinde mambe ya rero maiga yo konyoranga etugo yenkeyo nigo yanyarko bage gutoka gesiretie obusige kwete nabo igo enyatako bage gosarwa ase chinchera chitari chiabotambe nigo bono banyarko bagwesokya na kuboria abagambi kobeko mokeboko korobotuki ko babeka byara bonsi abanegetie egakore kibunago tumanyo morikito Catherine Kwamboka.
Iya mateyo mungino yo mokro chinse mo chiricheria ng'ombe nene imenya gutari tukuria rero nigo yabo kaningana yo goichania yemagega yo konyora eng'ombe yabo eyukonyere morito yekoreire egekoro kyo goichania nabo igo goitwa goika ogokwa ito tukumeti nando tere supply sega kono twarorire uko ikutura sa mangana nda gutangaza none biramba chinse mao lakini rero twalege koneke ao tutanya korora eng'ombe yegerusiria korero unyama ukatiri ebetire chichuma korumagaga esariri lakini twigenda togotigera manene nyasaye akanege siombeke gekogera mwikote buna baminto na baba magukoro mwa mungino yo bakumeti ng'ombe ya rutugu chinsa izano gudimudu akara chinsa sana naza chimba ng'ombe no yali wa mambi nabuka naza guditsina ngoenda okolega je samata njengo yule ngo jango yo ng'ombe ngandire asika gumeze gele to egekoro ekio nigo keirera eamate igwesokia asiaragereria bari banyara ko baba kogekirania ase bono abanyakenyero besoke nabo yokugikira egekoro ekio nako boria eserikali gokora obotuki bwango eri kubeka bari baikirania egekoro ekio biara biturukiabo Kogosomu na biya biromo gongo. Baba no muya na tata no muya na bayana biso byabo liye. Nakora tata ra sukukona baba gesira ko tani baragambara gerege solo gonya ngambure gutwa. Okuwosi como ino. Kawa subaria ya nera kona gosera. Obe. Mwate ba oro ne monye toko ira. Mwale ko ira mori. Mwale ko ira mori. Bantu baroke ndina botole no kumya kwa nene kyagera ng'ombe ya tata makonsale ngo twachiri go chekena twanyorire ng'ombe ye ni geitire nande ni yakorere ibinte besana ngo togo sabanya sa korege kone nanda rukia bakorete iga no mane no manyete igo togo sabirana ando tusabiro mo yake muntare ekyagera cyo mecha cya kure chire chinyinge ngo reporter Getembe Nchen Catherine Nyaboga gakore kyo goichania gago mwanchumo rigaria togoska bosio nigo mubere bu musacho yomo we miaka yegatwa sereta Robert Otuori nyarakoba kogotoka gosiretie obugima nabo igogo sungire asomotebweri perangene nka yaye ase kenyoro kya marita kigotoka ase location ya Miriri ewodi agachuba ebunge ya Kitutu Masaba se county ya Kisii korengana ni amate yaye nigo yesokia na gosanganegeta sene kiga kya Getembe se bateba nigo homobere unyagosira okageire nigo oitere twase chinse mochinga na korento na gosungwa asa yugento bono baborire abanyanyimbo gochakyo botukiri morioka gochikomanya niki kererete omobero yo gotoka ase chinse mechone chingoma ase chinchire chobo tutukano mambega saa moja na kerwesi mino mogaka bwe kenyoro Shadrack Mukamba okomanyinga oigure bikuro biro mochibo Otuori na mutaminya kango gocho igu ninki kero oiko ontabinga oena kiringa onyorire omumuroko Robert Otuori iga aro lipera igoro asungunanirie lipera igoro nengoli engoli ebekire bigoti na maboko atingire kabisa na ndo manyinga na mwaene tagoire na minya kwa kegima bwango na enekia na nyoranga kweli mumuro yo atingira maboko kabisa akasugunani gulipera igoro na enda baka mwaene na enekia na nyora ne tagoiro murangwa bono koranga rusiti kunyomba akasibua akaenda akangentwa akaja akasunguli itoka igoro yani ni lipera igoro bono narangiria abasigari natabyo mosi esyo gachuba omanyia bakeroka bachire negari na baro bakorira uchunguzi abo kidogo nande barakora mbagenderete gukora obotuki bono bachire no mobere bayoirire Tombe Medicare mochari njaba yiga nanyora saa 1:30 amanya gocha ngonyora ngomojo koro gasungire kimuntu dagwita na inde sunge na inde amanya gwesiba magoko ya omwana uyo mojo koro yo igaitira kalentwa kinonye na bakoreteke nyasa ngwaka nari bwangu sana akane gente tikatogikeri twensipi Robert naranyora ense yama ya mambia ngomoyo ngombuyi bwengendire nande itaika chinge na igunga ombuyi gasibira magoko igasungire lipera igoro
bono tuli no kumio konene intuke ndege ngiana gotoka shite waiga omonto goituna gosungwa ekene kiegende getangani bono nje gendo la sabangelinga igoto gotulia totegerere eserakali muno yacha ekende koro uchunguzi ekere yakoro uchunguzi sineto nyorero omonto yokora tugosikabusio mwancho morigereria abamenyi bekenyoro kia mwakiage ikigotoka ase sublocation ya Mwamosioma me ward ya Nyatike bunge ya Kitutu Church South ase county ya Kisii nigo baisokia emambi ya rero na gukora okurobekana ase baro kyogotoka kwabo ase gakore kyoboso kwa somo ngino ya mukuru ase chinse mecho arigetigo seria ya mate yae kurwa ase nka yae ende gochiokonya ende miro ase chinse mecho ntobona banyakire abo bagi keire na goteba nigo kere kyobosoku ase keria abaiga ago seria tibabwati ase bago chumurikito dipo nasanya na nyarko baga kobwateria kungusana no kokwene kigwase tukeriga nabono twariga ne robot rwa senchere bwikira muria yemo barenge sobo akabareta baikira nyasao baseseni banyorira abana bamura bono kurwa butima itinga abakoreta mugondo baguchikoba abana banya bamura ime yekenyero kia mwakiage abana be yamateyemo nigo bono bagendereta gwetera amakongo maiga yokunywa mwago cha enkeyo no mungino yomo asegotebekana nga mungino yutale konyora bana Dominic Yondie Kijisem njoma ke biese family babiri to gojambi twaje tuko mongino tura abana abake wakinire moto somere te no tujire te iburu wakinire twabire bakabanda bane on tware dire bake family aso mongino ya tweta sete ne tunya kolema kire bona nando ndo kirade na ala kutai dibataroro adage tupira ne so arwe ko magori bona ngai to bire na go dikejinga kikuaji tega turabake wakine twabira banda bana ngai to go china etomanye gukwana na gati ya bali babete kerori asengane yega kuru mwaka 93 abana aba nitu abarebe tukorwa ase akuru kunyansongo bobasi mwaka 93 era tu abarebe no tu atite tukatwara era nene abantu bakaraga ikiri nanyo munuri ra kaigubuya karana bona abana bakuru bakayoyo bakarete tumwaka 93 ukwaruka no barukira bagoteira umwana umwe abutindikirwa oraso buri mubu ono nandi mungino yakira kubage ubongeire koni buri nigo bono bamuchirie abagambi bensemeyo watamire serikali na serikali ntoro chise ya toire tuguti bakatatebiga yarenge chimatane moche iraundi no toje komira no mugambi no mudigo eriere tuacha twese tuna bana kanyoro twaikiro mugambi batwari sabari nande twalise nande litukolingao twalisire basenkane bona le twa mweke nyoro ngora ntumanyete bole mu abana twetu barosi njaba kambi mbachigete ngarero na lili tukolito gukole gasi yubakadi yongo charenge mbachi tiko to excuse kende gionse toikire girando twabakanyire ku saa 3 kiri bachigete chisimi cyabere wateja obisi cyabo cyasiekiru bona ntunto barochi umwana inchi oyo kawaida kurweke nyoreke kuna morochi umati yonse niko bamuha bagenda bakamugonde speaker twaganyakero babura badi saiti gento kare tu gwato buri mubokorengana buna bwone tigwe chingaki babeire no gutaiwana ase kegetambe muromoke asirita Dominic ningobona beire ka gogosererigwa asubugi mabwaye pikipiki na reka yandi bantu mereta bantu bakangura bakangita bakantu gutomutara bona na irane tinga ja kore gasi ya mjengo yoko bona abo kireke mambingo genda de gasi maya kanyora abantu sentadi ribe abantu abwate bae bajage tuko boli ngyo mumroyo kuwana baja kongite mete ba bakane mi ora babwa banga ko mutuga kiarama na chieji gambwa mugambi na bwate report yeyon ande no na renga wa na jitaba ko mugambi mo kena ngage ibije juna jibwa ta tarati Umentana yweni gobono abanyakenyero batigarete na maborio twekorere bina byeito na tokonyara twaikirega nyombe nyankoranga na batuleti bako berororo no mugambi nkora berororo bono aya batuleti aba bagenda ngayo mugambi agenda tabali rube bache mugonda ari batenene batokonya sengenje na barabu konyorore bako egwe shota kuripoteria gitasini kia unamba ya mokia getembe kuruiga ase sublocation ya Mwamosioma egotuka imeye location ya Nyatieko imeye bunge ya Kitutu Church South ilitiria ne nkoro kwa Dipon Asanya
Toska bosio mwanchumo rigereria ritukeriga rie Jumatano hase chitariki chiga che isano umutyonyuga ogatatu nigo ria chengerwa ensengima nababwatani be kanisa yeke Katolika sogo chengera ritukeriga rie ribu ose Ash Wednesday ababwatani ao nigo banyara kwa bagwikanana ase chikanisa ao erigo chengera ritukeriga asabara ibagendere gwesokia na kuboria abana inchi na nemo nababwatani be kanisa yo wesokia ase ritukeriga rimanyire buna nigo ritangani hasa matuko emerongene yo kwengata ebane kibunango sabera bare serikali nne na bwigo serikali chechi county ko chegwikirania obokoreri borobya ochi asaba na inchi okwana somo sangerekano oenekiwa ase county ya Nyamira omufadha we parish ya Rangenyo oyo manyika ene buna Father Bernard niganyara ko bakagwe sokya na gukwandra okogania okukororo kwa barayigo chamo kubwatesia ekanisa eligo chegwikirania obokoreri bore obuya unagotumanya muri kito Fatgard Gisemba Nase omoyiga bogochengera rituko rieribu kose Ash Wednesday abwase abakristo bacha kabene orogendo rwa matuko emerongene yokwingata abwase kera ejuma ase chiwike chi isano nemo nigo kera eyemo ego chigotwara ekirenga kyaye yuranyane unyara kumuyonelamo nyasaye umurene nyasaye asokora kwao umurene nyasaye asogima wao iyo yane ngaki yokora naki yoko muyanera nyasaye wewe mwenyewe unajijua wewe mwenyewe unajifahamu ni wapi ulikuwa mbali na Mungu ni wapi umeenda mbali na Mungu na utimisi na utafakari ni kwa njia gani unaweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Tusiangalie sana mimi tutafuka kwa wakati huu, lakini tuangalie ni njia gani tutafanya tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Ogwa kwa ribu ase obosio ekimanyirerio bona amatuko mwanyabantu akomenya sobwiko bwense na make naigo kira oyomo nerebuya kumuiranirira omotongi weterase ogokora amaya gucyase abande hitangani akere ekimanyirerio kimusaro gakoroise wasobosi bwaitu etokonyolegunga intumu anyabantu ntoliga igase myaka yonsipi eli yakabere nkerimuna mwanyabantu otongi rukurwa sebuse nakiyakwere ko rwa kuri busokonyerwo inyora ayene buse na sebuse noiranya ase engakeye boigo nigo kera oyomo akuburirwa weitia ebibe byaye usaba na boigo koba abatohereru tafakari neno lake Mwenyezi Mungu sala kufunga na kufanya matendo ya huruma kwa kuwa wanyenyekevu kujitathmini na kutubu kusamea wengine na kuweka hazina yetu mbinguni kwa kujitoa kwa ukarimu wa wengine. Tunapokea ishara ya majibu kwenye bati la uso wetu. Tunakiri udogo wetu wa kibinadamu na hali yetu ya kifo. Kubatikana na yaiga nigo abakristo basabirwe kusabirania abarayibenze eryo asenga kye yaiga yokwengata obututukanu bore aroro ase chinsemo ao bunase omoroberio moya wobwenya usha richebu rironke gotoka puna enjira eyemo yogokora okwemurungania kurwase abakenya chiskuru nkolera bali yasangira bwatu kukigenda sinkire gwenerete murocha mangana asha gusamangana yo nyagetali kugweniwa ebuocho kanoro romu bepi ya National Assembly ebwe nero kuira kinga kiyaye asamba tukaya marionge nali busyo babwe gonchoreria batokonye egera abananchi bamenye buya Chinkaki echecho boigo basabirwe gusabirania e-county ya Nyamira eryo okumusanana ogotindi okukogenderete kwenekigwa ati yaba MCA wike omoerio ase esabari eye ya matuko emerongo ene lakini nkubulia abakristo bonsi babwe gusabira e-county assembly ya Nyamira Nyasaye abagambi baitu balitwa chorete bazo tenenere barututa mangana atolengete naende babekeliberera liwenerete erindelio tobuya konyora obwaga kina magendero alitokuligia nali abantu batagiti Hinko reporter agatembe kurwase e parish ya Rangenyo eyegotoka emeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fatgard Gisemba mavumbi tulitoka.
Togoska bosio mwanchu morigereria egati ya barandi kurwa se chikanisa ao hase kaunti ya Kisii ni gombo sorero baesokia na kugikira egetambokero hasa matuko abwangoiga abana inchi nabo egati ya barai babeire bagotora chinkwana chitari choko gokya chia se kanisa ya Jesus Winners Ministry se kaunti ya Nairobi eyabera se chinkwana se eikiga maiga yumuraibwensi ya Kenya muskwila muruto kubwatuka shilingi 1 milioni 70 ase eikendi ya eta nabego koria ira yogocha gukirane kubwatuka 1 milioni chinde emia yamo ase hegati ya baraiba bere bagotabanga n'obutumike bobe bw'ekibesa cy'umunanchi hegati ya barandi abukuru ase kaunti ya Kisii nigo bamuchiri getambukire kyo na goteba n'ekingaki chikanisa chiegweri bagacyo goikirania obokoreri borobuya nabo igo abarai baine kebunango twara barokukania kuyago kubwatara ne kanisa gocha goikirania obokoreri borache gokonya ense bunagotomanyo muri kito dipon asanya. Tunasikia Jumapili wanasema wanaenda Jesus Winner, wana incite Kenyans. Kanisa la Jesus Winner liko na thousands and thousands of people. We want to warn these politicians wanataka kupeleka siasa kwa kanisa. Wasiende kuleta vita kwa nyumba ya Mungu. Na wao wanaendanga kanisa tunawaona. Wanatoa sadaka zao. Hakuna mtu amewahi enda kuwauliza. Emirimo ya Nyasaye nigo egenderete kwegererwa chingaki abarandi akuro chikanisa ao imeye county ya Kisii babeire bagwesokia na kwegerera emiroberi emiya yo mu Bishop Edward Mwai kurwa se kanisa ya Jesus Winners Ministry egotoka imeyo mu Nairobi. Name is Reverend Peter Ngene. Pastors and bishops from Kisii County, we offer our support to Bishop Edward Mwai of Jesus Winner Ministries in Kenya. Concerning the land issue, we have known Bishop Edward Mwai for many years as a true servant of God. Him and his church have been working on purchasing this piece of land for over 5 years now. The land belonged to Chumi Holdings. Kurusa mangana ye mitandao igoro ye miroberi yogo chukosaga ne kanise ya Jesus Winners Ministry litukulia Jumapili nigo bono bagi keirie engani yubororo na gotebanga ekanise yue nigere eyobo konyo bonene andengo chia asevinyoro. I remember wakati wa President Moi, he did this, hakuna mtu alikuwa anamuuliza. Wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya hivi. I remember there is a church walisimama ilikuwa kwa tent akasema ijengwe na ikajengwa na pesa mingi. Hakuna mtu alikuwa anasema. I'm honestly praying ya kwamba wanasiasa wetu wasi-incite vita ya washirika na wananchi wa kawaida. Church has built a college called Jewel Complex with the intention of helping the youth in terms of education. Number 2, the church has employed the youth to work in Keheo TV, Mwangaza TV, Mwangaza radio station. Number 3, this church has put up a rehabilitation center and orphanage. And they have also been involved in many humanitarian programs. Nanyina bo abana siasa nigo baburiwe gutaleta siasa ye vyama asu chikanisa. Siasa ya vyama ya Kenya itoke kwa isikuje ndani ya makanisa. Ya kwamba president akienda kanisa fulani, hilo kanisa ni adui ya opposition. Opposition wakienda kanisa fulani, hilo kanisa limekuwa adui. Mambo ya kanisa ninaomba tu kwa heshima. Wale ambao wanaongelea mambo ya kanisa waachane tu mambo ya kanisa. Kanisa iko na Mungu na ni kazi ya Mungu na ni mwili wa Kristo. Tu support kazi ya Mungu, na tunapoona wanasiasa ama mtu ya nje anakuja kanisani kutembea ama ameofa anasataka kusaidia mahali fulani, ni yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo, na sisi tusikuje kuingilia katikati tukaanza kuleta mambo mengine ambao labda ataleta shida baadaye. Uripoteri gatasini kia unambe ya mukia gatembe kuroiga ase county ya Kisii ilitirana enkoro kwa Dipon asanya. Mwancho murigeria agwo no tukwiro mutumoko umutangania SMS kionga chinsa inye toskare kura natura sekika gitari getamba sensemo ya kabere togandre kwemanya mange. Getembe Television ekionga Kiamamogusi.
Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati bwekariguri ria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitembe Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana na ndo mwancho murigeria sensemega ya kabere yemese kionga chinsanye mbiyamano asoko gendra gusangana intwe nabano togosuka busyo abamenyi kurwa sekenyoro kia Riangabi ekeke gotoka se ward ya ibeno ebunge nyaribari cha se county ya Kisii nigo bare ne kibako gokera maega yo mbuse maega yemerero yechipara ose street lights konyar ko bachikobe kwa senseme yo egento kira chikoba konya barabugo tora chinga kichinyororo kero bako ikerania obokoreri bwabo tambe nigo bano bakwandra egetambo kero ekyo asekira chikoba konya maega yoko basumusunte ase egeka chinkwane chubo igo nigo chegwa ko bakono mu MC bwenseme yo Mheshimiwa Steve Arika uyibo igo wakira serikali ya kaunti ya Kisii mbiyamano asoko bwaterana neke enebosine company ya etendeto morobo chinguru yestima ya Kenya Power and Lighting Company KPLC wikirania omoroberio hase wizara yechinguru chumuliro wekase kaunti ya Kisii insiyo boraibwa MCA we ward ibeno Moske Steve Arika abomenyi bebinyiro aho egati yabo Riangabi nigo bare nekibako gokera kubwatakana no kwegwa gwechitaye chiga hasi chipara aho chienseme echimanyikanete buna chi street light ubunencheremo yo kubikiraniria amagendera okeania obosalia na gusiria embwa yogosie ko bonchire mapema liwe kinia geuchumi gwetera so kwenyorire ngeria wakangambia mono ase twabwateranite koranga chita Riangabi chokire gwetera national government na Kenya Power Mheshimiwa ito Zairi Janda na gwetera county umugabano ito Simbarati ne familia Kereli ane familia uka na bande bonsi twabwaterante kyagera igasiane noko sabe binto ndete kenyoro chitaye chiga bwego nigo chira chikoba echoboko nyubonena achiskuru chira sensemiga igati abo elia yokwena na megerio ya Riangabi Polytechnic Riangabi Comprehensive bwego nasi chikanisa chiensemeye igo nkorateringa kera sarabire nabali bataranyole stima gwetera kubatana nandi no Mheshimiwa wito Zairi Janda kuna bantu bare ground buna chirichiro system negerete ko ichirichiro ngo chakere wiki yiga igenchoro contractor no ere ground igo nari system taraika gasinere itogo kora yekogera
ebintu byonsi mbikirane gicho obomoyo goro egetambo kirekiga nigo kiagokia abomenyi abange na ase bake baria banyora libagari ogosanga nigetaseni kiagetembe obaorokia omogokobo bona twagokira sing'encho yoborabu obwo ekera ndrokonyora none mekore bisete gaiga aba ebyo konyora batagete ng'egesunte bachake gwaka abande chingete lakini bono ntumate ng'oborabu obokoba chingete chinchi gwakwa abanto mbakonyara kaba bakorwani gwekera mbarorekane bwango twagogete tukagoka naende tukarora ng'a onyenjanyarekane naende kende kementwe omoe musie nagenderete egasi abagambi baitu mbagenderete egasi onye mbancha naende batokonye kende ekora konye turu omosunte bono twabete obora obwachete oboragere tokora amange egekogera egesunte keri konye obobio bokogenderera aiga nigagocha chingakia barai ao kurwase county ya Kisii bagenderete no mokia boikeneria bamenyi bechinsemo chaba magendero ubunencheremo yokwirwanira na gwekinia gisiasa nkurubuthirigeta sene kiagetembe kurega se county ya Kisii literane nguruko Daniel Untiri Biamano Daniel Ontiri noroboti urasinchira yoboikirano kurase county ya Kisii mwanchu murigaria togoskabosio asebono eamate yomogaka Samson kurase kenyoro kia matongo ekikugotoka ase ewodi ya Bokeira bunge North Mugirango ase county ya Nyamira yanyareko bakegwesokya na kuroko bole gocha sebonsi bari no kuganyo kuya na boigo egati ya barayiko esona negati ko bakonya barabo kunyarako bakurwania omuchando buboroire obwa bere boko bachanda asege kakimya ketano bono asomongi na bwenkeyo anyareko baga kurwara kurendo nyareko bakagotari ase chinyagitari au taranyoro bobwenia goikira boniga na bono nigo batebiro konyaro kwabo nigo kore wense igo bono nere buya banyareko baba kubwato koboko herigo chakone kyabunango kora bare omuchando yo unagotomanyo muri Kito Fatgad Gisemba Eamate yomogaka Samson Nyandere obwori kurase kenyoro kia Kapsusel matongo kegotoka ewodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo besokire na kuboria abantu bugwanja okuya wesoke na kubakonya kubatikana n'oburwaire obo bore ase eamate eyiga abwo ase omongina Abigail Mura abeire ase getanda egeka kemyaka 5 bono abwase akwerera buna nigo abwate umuchando wokuria endagira na maiga yaye oyeruka yonsi Ngoje kuri endagira daro kwayo kana lero ngumu kurase ensemo yaye omugaka Samson Nyandere obwori nigo akwerera buna atemire kubeka omukia omonene erio kurigia enchira yo kumurwaria omongino ye kurende gwikira rero iga taranyora matunda andonsi nkamatonga mbwate bokongu omongino na Abigail Mura namwe tiri chinyageta artoka nasinyi bono ndataba imonkonya ena mama na kimo mo onkonya semjenda gende kyansi timbu atikiende akori wana bacha na mukinya yeta na ta una bona chibasa no batinga na ta timbu ati na ta buma kubyara na ati kumuriyo na ona yana ntate bankonya rumungu na musabire amabira munkonya rumungu abayiba amana abane sukuru bona na bere muricha ensemo yaye Eunice Kerubo uyore omwana oye nigo akwerera buna enga yabo baeteire obugima obube gokoba omoibori omongina uyore omurwaire nere ukarigirie nonya nindagira ya mubere egento bono kyababereire egurube enene konye mamo kwendike barua ututundia bono sai narwarite nabo ko benjara iga bono masomo na jogo jaro bono na masomo konye nabo bagushughulika bona siyeikeire chibesa chiaburu none chio kwendelia masomo na korte form 4 ne college na rigo chigotoini bono besa tisio ina basa bamanyare gotokonya asimo konyare
chingaki echecho nigo John Bosire agutumanya omugano omwenge igoro yamate eyeiga asenere asegetire abomoyo bugwanja kokonya yamate eyeiga erio konyora obobwenia wabero murwera singa kire ntambi yaja gitoro 2020 weti kunyega tari kinyinge weti nyambondo Mission Hospital ochenjuira naka oiruru Nyamira ochenjuira naka ochire Kindu wona finally wona mama yara iga to muri nyagitari clinic kirega usedigaria waika batenga mba konyara igabono igare nyomba nabaganira kibesa kitarinke angeru fu 250 igama konyoro bogweni ubu ora to digirira kune ase namba yesi migira 0713 82 42 79 asa marita go jachoni Bosire Semboi ndora tu aroko ganyo kyo to abasabira somo yo gwanja motokonya hingo ripoti ya getembe kurwase ekenyoro keiga kya Kapsusel ekyo kegotoka imeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mogirange county ya Nyamira Jeff Atigadi Hisemba Tukusikabosio mwanchu murigari ya kurwase county ya Nyamira bono goika ase county ya Nairobi asomori Pius Okemo biyoganya rakoba kagosanga negati ya bamenyi kurwase nsemeyo aba kwandra hokoganya gukorora kwa basae asa matuka yiga kwene kya bunankubeka baromo kya bugweso ya ase kigasi kya magoko ejo kirache ko bakonya barabo kwegenderia samagimabo abotambe hekubwatekane buna nigo kigasi kya bisi kya nyariko bachiko kya asa matuka yiga nigo batebire bono kigasi kya magoko ane mona sensemo ya jua kali nere bwata baga iyo basaba bwente kweso ya irigo kigwe konya sama tukaribosyo chamangoropa ibona mukaji ungatarungai njenga kwa nsemo ya chokali ego namate basaba baito abara bakemo ibigirije bigorbiya gono baba baremereria ase ngakia bonere nkong bacha korijya ngento bara kore nsemo ya chokali babwate bakore chokali na kwa chibesa Maria Tangoro kwa George Ungeri Nyandoro tuonde mfanyi biashara mchunga Ngatarungai yoto Kajiado County ya ikeire ya kwamba naemba liwa banyore konyora neke barua mbali konyara mahitaji mbali konyara kwa ikirana igo ndonda tabenkelinga onko baini kale chinga balusko yawamo sabanya saye butambe nande nabaro kinchira nonyene kiga checho kalinchiro omwana somero walimu bagasona incho akali nabakonyara onyolire onyene besa yokonyara como wenebo akorana no bonchorere Timothy gisemo kya Gambling okore bindi Gambling okora peti nyera basara ikiagera besa nchiyo moko kabesa umuntu besa kwanya baratu wati besa kumwira ndi bakore Gambling kiarire bono watu bari bengeri venga jora bwise besa okwita ni jubantu kwanya wa correct wa ikire bora sakane banda baranga nakigo cha kwa abana buna bagukura college nakiye ko ba incentives nakiye ko babeka buya abaru n'abanyana nyembe sanke bataranyona n'ikigasi kirokomu egere banyare wikirania mahitaji ya nakiye serikali yale gukora buya nabona ya mpata bari na foreign affairs bari ngane n'ikigasi akiyalenge buya obwambe karaboro buya abana abanyara gokonya igo endo nankwari ko kote yabasaye moranche intwese mu yakakari n'indiro mu yakakari ntengi kirangingwa bantu moche mukora yakakari mukonya kibesino munyarabo kwekonya Sio nchumo rigereria ya Matthew Mogaka Bernard na boigo umurugio ya Veronica Nyomenda kurwase kenyoro kya Marondo ikiutoka se wadi ya tabake bunge ya South Mogirango se county ya Kisii nigo banyarko bagwesoke na kuruko boli na barabo ocha sebonsi bari no moyo bugwancha gweso negatiko bakonya hinde bachigutwara ensemo irengia yoboraro na bwigendagira yogo cha kwegenderia komenya barabo amo ne amate yabo yabana batano noyo mukuru ase chinseme cha sebo ino igabata ire nigo batabwati nchirende yo kwegenderia asensemo yobogi nena wombo ta master injira yo kuragerere ngoma
nachira gotemana nyumba nchi tindi kunyara senjo itisita chinyingi nari kubasaba mwankonye aki onye mukunyara kunchinjiri nyumba muchinjiri kando nawe mbata abana skulu bari CPC njira yo kubasomiteyo nabasabira mwankonye nase bakurara tayo nene yanga bakubeka mbugo nabasabira mwankonye oyo chomondo kulingana no kumenya kwito tamenya taiva kono kumenya kwito tamenya taiva bata abana batano bana 6 basoma bali CPC ono konyara kwito ni okara ko musana gotore mera chinchira chinyi na musekori no ne nyombe unere na vere na muyuji na vere na temire nyonchereve ngawa pinibona zii chibese chabe chinkom kwene ri uya sabara yori abene ngambu ya semente para barosi ora nyare bonkonya bonkonya nogusaba gwitu mwancho murigeria ya mateyo ne chikonyora obokonyi gwikiragwo no tugwikira omwerio bwemesi kionga chinsa inye ase obotuko bwega kugwakira mbuya munaso gusangana intwe kurutwaga chagete mesa ye kionga chinsa ibere nabono chinsa inye ase nchira yoboikirano aso gusangana intwe abari bonsi batubwatere kuri asensemo ye mitandao ensemeri ya Facebook na YouTube na Getembe TV tukubakira mbuya muno naende tukubagandira obotuko bya Endrago toro boligerio bewe miroberia gendreta sembeo ya Getembe TV tumira nanda sembeo nyasaye kawanchanchin kuru kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kuru asensemo yomono bwe manyerio na boigo mo director ne Havila Kariri kuru ase studio ya kabire oyo oene kamera gine chibicha ngochara senchirengia bye bye. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochogane chirangi wekabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi.